Magluto mi og kinilaw, manok, maha og butong nga among lamawon para sa birthday ni Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So aron madali mi among gibahin-bahin ang trabaho, si Daddy ug si Lola Kilina ang maghilimpyo sa manok, ang maghimo sa sinugba ug sa kinilaw si Lindon. Unya maghimo sa maha ug sa butong way lain kundi si Mami. So amo nang gisugdan og himo ang among mga trabaho. Dayon nagtabok-tabok lang ko kasi syempre ako may motilaw. So ako nga nang gisugdan og luto ang maha, amo nang gitimpla diha og itunaw na harina. So ibubo na ang mga sagol didto og ang tuno aron ma-mix na dayon siya, dayon giukay-ukay na og maayo. Hantod nga maluto siya. Pagkaluto niya, siyempre si Daddy diri sa gawa, nagluto na pud sa iyahang manok. Ako nagpadayon sa luto sa akong maha. Ambot ug mao na baka ni basta kay dugay-dugay na kung wa nakaluto, pero sa akong hinumduman mao pag gining proseso sa pagluto aning maha. So padayon ko hantod nga naluto na gid siya og maha na siya nga lami kayo. Dinhi na pudan ko sa butong aron matimplahan na dayon siya, magkuhuman og kuskus, timplahan na pudan siya og condensed dayon. Sugar gamay, dayon ang among gibutang kay flakes ra nga biskwit. Dayon mani dayon, bites na. Simple ra kayo pero lami na kay siya kaunon. Di na kinahanglan og daghan soft drinks kay pang soft drinks naman ni dala naman ni siya tanan with vitamins. Kaya was nga lami gid siya, daghan kay kag benepisyo makuha aning butong. Daghan kay kag benepisyo makuha nga maayong gyud makaayo sa imong panglawas. Maura gini among gipili ang butong kay gamay ra kay kagasto, igo ra ka magpalit og gamay nga mga butong dayon. Daghan gid kay mig butong pero tuaman sa bukid, so nagpalit kami diri sa among silingan 5 ka buok pero gitagaan mig pulo. Thank you silingan. Luto lang tanan, amo nang giplaster sa lamisa kay aron mangaon nami. Actually wagin mi nang imbitar kay mauwaw gid mi mangimbitar kay gamay lagi kay among handa, so ginagmay ra pagid ang amo ang mahimo. Pero og naay mo anhi, dili gid mapasmo kay makakaon gyud aning among gihanda pud. So kay cameraman amo nagyong isugdan og pangaon. So before pa mi nangaon, so nangaliya sa tas Ginoo, nagpasalamat nga naabot pa gid ani mga idara og daghan magampo og gipangayo nga daghan pag yung mga katuigan nga maabot pa. Samtang plastar mi sa lamisa ang duha ka bata nga gagmay, adi gid kahuwat magsige na gyud og kuhit-kuhit kay kuhit na gyud kay gusto na lagi gyud musugda na ang pagkaon. Ano bitaw ning bata no nga di man gini kahuwat, magsige ni sila kahuwat kay gusto gyud nga musugod na. Istoryahan nimo hala kuhiton gyud. So lami kayo ang butong. Ang butong kung gusto mo kadaghan gid kay ni siya benepisyo, kung gusto mo makabalo na ako'y video gihimo aning butong. Nani siya video nakabutang didto kung unsa gid ang daghan kay benepisyo atong makuha sa butong. Wow. So nangaon nami, sarap kaayo ang aming kainan. Wow. So kahit papano na celebrate gid namo ang happy birthday ni Daddy. Bahala gamay ra, ang importante nagkatapok, nagkatigom dayon, maayo lang ang panglawas. Maura taon ayampo kanunay nga baskog ang panlawas sa kanunay ug magkatapok ug magkatigom ang pamilya. Ug atong paningkamutan nga bisan sa unsa ka daghang suliran ug daghang mga problema nga maabot sa atong kinabuhi, magpabilin tang malig-on ug magpadayon nga magmalipayon ta uban sa atong tibuok pamilya kay wa gid tay laing dangpan kundili ang atong pamilya. Dili man gid na kalikayan sa pamilya, wala man gid pamilya nga way problema, daghan man gid nagklase-klaseng pamilya ug kada pamilya nato nagkadaiya-iyag yung istorya, lain-lain tag story about sa atong family. Ang importante atong i-develop ang unsang naa sa atoa ug atong magkahiusa ug magkasinabot ta. Di na nato hunahon ang atong mga problema, ang importante be positive lang ta kanunay. Wow. So wa na mo damha nga daghan gid may bisita, na gid may bisita nangabot. Hala nakulbaan ako kaysa dihang pagtanaw na ako, hala ka maigo ba ka ni, pero nagsalig ko nga basta mablisingan sa Ginoo, maigo ra gid siya. So si Daddy perting lipaya kay na siya regalo gikan kang Kate ug kang Cherwin. Salamat. Wow. Ug kanilang sa atong video, daghang salamat sa inyo tanan. God bless.